Kachesong hamphang along tame ning sep kedo nai. Hemprek tame kedo. Karbi atum dak le mut ke 2 crore, 3 crore contractor ke ante. Ke la election nang conduct un-e pu hal Article 300 Christian pu kepathe ke, dhorom kepathe ajok ke pini. Sita neli labangso alam alanglitum aphan karju kangtung ke lahenlo. Constitution ateng pensi kachari ma det ke, mate aning hang jongjong asi kacharilo, neli labangso alam arju nangkokpo CM Tuliram Ronghang ke. Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen ke dak ke inglong aso tu si do nai pusi hadak ta pu, inglong aso area de. Lapen Article 343M along ta pulo, Indian Constitution Article 343M along ta pulo, Assam State Election Commission ke dak ke nangklem un-e. Sixth Schedule area along ke la election nang conduct un-e pu hal Article 343M along si pulo. Lapen 343Z along ta pulo, Sixth Schedule ke not applicable pu ta pulo. Lapen Assam Panchayati Right Act pen ta pulo, Sixth Schedule area ke not applicable pu hadak tok do. Lapen labangso election ka conduct lo pulote lake Panchayat Act, Panchayat aron pensi ka conduct lo pu ta 114 along si pukoklo. Assam Panchayati Right Act along section 114 hadak si pulo. De, labangso State Election Commission ateng pen jongsi election conduct lote Karbi Anglong ke Sixth Schedule area kalilo. Lake Assam Panchayati Raj Act pensi dak conduct po. Pute itum ke Panchayati Raj lo, Panchayati pensi kroi nangkokpo. Lasi itum APHLC pen abangke labangso election ka conduct, Assam State election ka conduct pen itum kroi thekthe, lapen dak ke applicable kali pu itum abangke lake pu dak. Lapen alanglitum pulo. Ne lasi labangso alam abang karju kangtung rat atum ta chini nai. Non labangso election ka conduct ji pu, state election ka conduct pu koloso clause pen lo conduct pon pu Sixth Schedule para ateng pen. Koloso paragraph pen lo de je Karbi Anglong Autonomous Council labangso election ka conduct koloso alo pen lo ka conduct pu tha. Jongsi ahokpet autonomous mate Sixth Schedule jongsi kipu pute koloso clause along lo ketok ente tha. Sixth Schedule ke nahok a-clause ta ave dak ke. Indian Constitution along ta ave, je Sixth Schedule area ke Assam State election conduct nai pu hadak article along tokte ente. De pudai pulote Karbi Anglong Autonomous Council kachari CM Tuliram Ronghang atum ke constitution against lo. Alangtum against, itum case pimelo te. Case pime alangtum ha, jongsi constitution aron kroikre pulote. Arheng arleng along te ningje nangkoklo. Halaso ta dhorom alam kepathe pusi pini Hemprek tame dengdundedet. Komatlo kipu ke labangso ta, halaso ta Congress lo. Non abangke BJP lo. Aning alongsi BJP tahai. Seta alangli keklem kedam ke Congress a-otsi pini otbom la. Athe hala 1969 ta Christian atumsi Hemprek kehang, Hill State kevang apot itum dengdun nangne pu. De labang itum ningje nangkokpo dhorom alam ta neli kipu alam kalilo. Karbi Anglong rajnoitik itihas Borsing Rongphar kehai aketok alongsi tokdaklo. Nanglitum ta lang tame page number 63 alongsi tokdaklo lake. Je Christian atum kehang a-Hemprek ke nangne pusi halabangso alangtum dengdundedet. A-leaders anta Christian nangse pu. Atum ya ta nanglitum social media along theklong tumi klang alo. Lapen non labangso nangkejapon ta komatlo? Christian pu apotsi pini Congress, BJP atum ha Amreng along atum lam kaningje lasonsi latum pachethangponlo. Ante det kachari ke labangso Indian a-constitution ke pilo dhormo nirupekho pu Assamese alam kaningje. Secularism pu labangso alam kaningje do ke constitution alongsi. Dak ke dhorom ta avelo, ta avelo. Labangso Hemprek kehang ke hala 1969 alam ningkapo. Jongsi labangso Hemprek dengdundet te Christian nangpaman-etpo pu. Law along tok do ma je Christian paman-et nangji pu dak law along tok ma, constitution along tok do ma te puthot. Monit aning kehang. Anuttin si aning kehang kaprek. Nangli ok cholo, neli chochelo. Nangli bi-ok cholo neli chochelo, nangli bi-ok cho neli bi-ok chochelo. Lasi labangso aron pensi itum aphan nangthik pilo kete. Ajat adhorom do dak ke do-un. Isi adhorom do-un-e pu hadak nangketok dun. Lasonsi non paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen lo selam nangji ta komatlo kachesong nangkeja ke. Alangli J I Kathar akehai, alangliphan Christian pu kipu pen ajoksi pini abangke labangso alo ta selamledetlo. Komat alam karjulo, RSS, Bongo Sena, BJP, Congress atum labangso kamatha boksi. Pini arni Congress atum ta ase chepado-ahedetlo. Christian pu kipu kepathe pulo ke, dhorom kepathe ajok lo ke itum pini. Dhorom jongsi kepathe pute akhei si bitkokpo. Pini itum Youth Festival along te komatlo kedo kente putha to ne dak ta. Christian chipupe ajat itum chipupe pinlo kente. Karbi Festival non Youth Festival along kopi itum dhorom chipu mante putha to. Pini labangso aron selamdet te komat akhei aphansi akemeji ke putha to. Non itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang atum ke constitution against lo. Alangtum against itum case pimelo te. Case pime alangtum aphan jongsi constitution aron kroikre pulote. Contempt pinangkokpo. Jongsi isi adet chari pule constitution against pulote komatlo pupo. Alangtum punangkokpo nangke. Governor ta constitution against kedamde. Governor aphan nangtum koitap nangne. Governor seme kedeng ta constitution aphan ne kroiji. Labangso Sixth Schedule aphan ne kroipo. Laso ateng pensi ne det chari dun-i pu. Pu alangli ta seme ketang ahut ke pulo ke constitution otdong si. Te labangso alam klem hai ma. Kechokche ke bang aphan jongdam nangne. Mena a CEM EM atum, non CEM Tuliram Ronghang kejapon, alangli along kedun toi, Team Karbi Anglong kachipu atum si labangso otlangno akam keklem. Ahokpet jongsi khei kachinghon, longri kachinghon, Sixth Schedule ateng pen klem ning kehang pu asonte pini arni klemdetji pulo. Sa pini arni non ta klemkledet kente. Klem pu asonte pini arni case pijok plotji kente. Labangso case nangkepe aphan aning kehang he pu klangdaklo. Non labangso case along nangkakham khedunji aphan ta monit nangchetoidun. Je paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen lo klem nangji pu court along case nangchan komat alangtum chinilo ma ta chinilo. Jayanta Chutia aphansi pini ke ilitum inglong aso against aputhak nangpachesongdun aphansi alangli advocate nangchetoidunlo CEM Tuliram Ronghang. Matha than nangtum. Karbi Anglong pini arni anta alangli development pu hangkong abang chokchela. Aning aro pen development kalila. Labangso phurkimo ke non ingthum dam nangkoklo non ke. Alangli ke hala 1969 asonsi non kangthum damlo de. 1969 ilitum Karbi Anglong atum tame hill state longlo. Halabangso hill state ta komatlo kehang ke te thato. Neli pini dak labangso press meet pen pu nangkokpo. 1969 ta komatsi kejama, komatsi keklemlo. Hala ta abang pu nanglitum chini nangji. Halaso ahut ta labangso ilitum asar J I Kathar atum ahemtun atumsi pini halabangso ta kejapon. Hill state kehang ta. Nangtum social media along theklongji. Ilitum inut habe ne kopine alangli saru sarheng arleng along te ningje nangkoklo. Halaso ta dhorom alam kepathe pusi pini hemprek tame dengdundedet. Komatlo kipu ke labangso ta, halaso ta Congress lo. Non abang ke BJP Christian pu kipu kepathe pulo ke, dhorom kepathe ajok lo ke itum pini. Dhorom jongsi kepathe pute akhei si bitkokpo. Pini itum Youth Festival along te komatlo kedo kente putha to ne dak ta. Christian chipupe ajat itum chipupe pinlo kente. Karbi Festival non Youth Festival along kopi itum dhorom chipu mante putha to. Pini labangso aron selamdet te komat akhei aphansi akemeji ke putha to. Non itum labangso district kelonglok. Labangso Karbi Anglong kachipu longlok ta komatlo kehang ke putha to. Neli inut pini Honghari amonit lo neli ke pini. Halabangso aron keselam, halabangso district nangkevanpi komatlo putha de putha. Inut Christian. Alangli ajoine si neli pini Karbi Anglong longle chetbet ta kedo ke putha. Komatlo nangkehang te Christian amonit. Christian aphan neli dhorom dunjuinoi pule neli kipu kali. Kopine adhorom dunjuinoi le pu kali ke. Pini dhorom alam ta ningje nangkoklo, labangso kaningje haihe apotsi itum a-Karbi Anglong ke kevirlo. Neli inut pini Honghari amonit lo, neli aron ban amonit lo. Seta pini labangso alam ningje nangkok. Labangso alam kepatu pen ajoksi pini ke itum adet ningkan throksi ta itum pini itum jokvan kavedetlo. Halaso ta Semson Sing Ingti ta labangso alam kepathe pulo. Non 1969 ta labangso aphurkimo ingthumlelo. Christian atum a-leadership kejapon ke hemprek itum dengdun nangne. Lason thela lake itum Assam along lutdun chokna. Ale komatlo kelong ke keche aso atum si ale long long kente. Komatlo ale kelong ke non 70 years komatlo ale nangchodun kente puthot do. 70 years Karbi Anglong atum bang ko-an sakori do ke puthot do. TET teacher ta bang, chowkidar ta bang, peon ta bang, contract ta bang, contract Karbi atum klem thekthe pe. Non dak itum ahavar kehat medical hospital along, ha Guwahati pensi dak contract nangklem. 2 crore, 3 crore. Karbi atum dak klem un ke, 2 crore, 3 crore contractor kente. Pi apotlo itum Karbi Anglong aphan chipi ning hanghedet kente. Lahenlo itum kachingthur. Lasonsi itum aphan jakong kaiketa arnivang asap, asap, asap pensi itum a-Karbi Anglong, pada itum a-Sixth Schedule ajakong ke nangpabobom. Lasi nangtum aphan chorolo, neli pini labangso amei kephan nangkok ke, ilitum Pawan Kumar aphan prapjin pen neli Karbi Recho lapen Habe, Pinpo, Lindokpo atum aphan ta kachiningrilo labangso press meet pen prapjin pen Karbi atum arong aron ateng pen, customary law ateng pen alangliphan ingsai nang. Nangtum dak pen thura damlo pusi itum aphan nangpulo. Lasi pini arni labangso kachesong hamphang along tame itum ning svet kedo nangji pu ke lahenlo. Party alam kepathe ajoksi pini kenelo. Jongsi itum party jongsi pathebom pote itum akhei masi virdetji. Neli lasi kejutsi nangtum aphan media angno neli nangpachinidunji abangke anisi isi alam ako klangchulo, ilitum a-CM alangli press meet kedo alamsi neli pini labangso press meet pen pachini ponpo. CM kehai ke case haihelang pusi alangli si press meet along kepulo. Nanglitum a-press meet angno si bang ningjelo. Alangli mena si chehanglo. Choklo to. Nelitum APHLC atum nahok ta haihelang, election haihelang pusi alangli kaningje kente. Nelitum a-proof pithek haihe-etlo. Dei. Amreng a-LAMPS along nelitum haladak inut Hanse sangho pu atum hai-etlo. LAMPS along nelitum abangso election kejadun cheng atum hadak haidak. Nelitum haihelang pu CM konat penlo kaningje kente. Lapen alangli pulo case ta haihelang. Case ke nelitum 2017 nelitum case pilo. Paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen, Sixth Schedule along ateng pensi nelitum case pilo Guwahati High Court aphan. Kopi pusi pinangkoklo, Council atum labangso paragraph 2 sub paragraph ateng pen Council along election ka-conduct, voter list kaselam, land law kaselamji aphansi itum alangtum aphan order hukum pilo. Seta pini arni ta Council atum klem haihedet court pen. Te CM kehai aphan labangso a-reply chipithek ma rat along. Nelitum along order do nonta. Te seta laso abangso klem haihedet. Konatlo case kehai ke te. Non ta case dobomlang. Nelitum contempt ta pilo ke alanglitum aphan. Chetheklongpo ke non. Komat pusi contempt kipi ma. Lapen CM kehai ta semi kedeng ke Constitution aphan raiji, Constitution ateng pen klemji pusi alangli semi ke kedeng. Det chari pote aphrang ke Constitution aphan itum kroi nanghelang. Lapen laphan itum labangso nangketoi ateng pen itum klem nanghelang. Seta pini CM abangke Constitution against si pini labangso alam kaningje. Governor ta Constitution jongsi a-right ateng pensi klemkle, aron ateng pensi klemkle te kong Assam a-leadership kejapon ke hemprek itum dengdun nangne. Lason thela lake itum Assam along lutdun chokna. Ale komatlo kelong ke keche aso atum si ale long long kente. Komatlo ale kelong ke non 70 years komatlo ale nangchodun kente puthot do. 70 years Karbi Anglong atum bang ko-an sakori do ke puthot do. TET teacher ta bang, chowkidar ta bang, Peon ta bang, contract ta bang, contract Karbi atum klem thekthe pe. Non dak itum ahavar kehat medical hospital along, ha Guwahati pensi dak contract nangklem. 2 crore, 3 crore. Karbi atum ta klem un ke, 2 crore, 3 crore contractor ke ante. Pi apotlo itum Karbi Anglong aphan chipi ning hanghedet ke ante. Lahenlo itum kachingthur. Lasonsi itum aphan jakong kaiketa arnivang asap, asap, asap pensi itum a-Karbi Anglong, pada itum a-Sixth Schedule ajakong ke nangpabobom. Lasi nangtum aphan chorolo, neli pini labangso amei kephan nangkok ke, ilitum Pawan Kumar aphan prapjin pen neli Karbi Recho lapen Habe, Pinpo, Lindokpo atum aphan ta kachiningrilo, labangso press meet pen prapjin pen Karbi atum arong aron ateng pen, customary law ateng pen alangliphan ingsai nang. Jongsi labangso jongsi ingsaise pute, phurkimo along itum aphan dokokji labang ke. Itum aphan customary law nangpi-etlo, kangsai nang ke, Recho, Habe, Pinpo. Jongsi ingsaise pulote itum akhei, itum alongri aphan isi hetang kanahok doji moran isi. Lasi aphrangsi pini nangtum media aphan neli chorolo, la nanglitum chepaduk pen neli along kevang, neli along nangkahumri apot kevangji. Arni sitame nangtum keklem kedam khei aphan kepamesenji abang nangtum kaiketa me birta pen cheroktok ini aphansi chiningrilo. Lasi isi alam kaningje nangji dopik sita neli la-an pandingdam avelo, la non kevangji MAC election, Karbi adet jongsi chepajokji, longri chepajokji pute regional political party lapen APHLC atum aphan nanglitum aphan vote kipira, ilitum hala Ru Semson Sing Ingti kepapleng un-e akam an sitame itum kepapleng aphan kadokave Karbi Anglong arat cherap cheto pen itum chepahai nang. Pen ansose itum adet pajok van nang, lapen keche aso aphan tame voter list kangthan asai tame itum dengpon nang, lahenlo ilitum nangtum aphan kepachini ke, lasi pini la